Ia, lenei taeao fou, le soifua maua ma le lagi e mama. Faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou au faafofoga i lenei taeao. Ia, aemaise foi o paaga o uo mai masani ma fai foi ona tatou toe feiloai. Ia le alofa ma le agalelei o le Atua. Lou soifua, ia, sou ola mafai foi ona tatou toe i ai i lenei taeao matagofie ono luma. Ia, o lenei taeao o le toesooga nei o le tatou polokalame, ma o se toe faaopoopoga foi nei o le tatou mataupu e pei ona tatou talanoaina. Ia, tatou te faasoa pea mo tatou fetuutuufaai e ala i le Afioga Paia ma le Afioga Faauuina a le Atua. Manatu na le taeao lenei ae tatou te le i o i le tatou mataupu. Ia ao foi ona tatou faasifo pe tatou te o i le Atua, ia e fesoasoaniina i tatou i lenei aso. Faapena foi ona tatou augani le mana o Lona Agaga Paia e afio mai ina ia faamalamalamaina i tatou i nei mataupu. E leai se atoatoa o le tagata, ae vagana le mana o le Agaga Paia e galue atu, galue mai, galue ifo, ina ia faapena ona faamalamalamaina i tatou e ala i Lana upu fetalai i lenei taeao. Ia, Tama, ua matou valaau i lau afio i lenei taeao. Matou te faafetaia ma viia lau afio i lenei aso fou, ma e faaopoopo ai le ola o nisi aso ma le nisi tausaga i le soifua mo matou tagata. Matou faafetai ai i lou aao e te le tuuina i matou, e le o puupuu foi lou aao i luga ia te i matou. So o se vaega ma so o se mea matou te o agai ai, matou talitonu o lo o i ai pea oe faatasi ma i matou i mea uma lava matou te i ai. Te leoleo e te puipui e te manutia le soifua ma lo matou ola, lo matou ulufafo ma lo matou ulufale ma so o se mea matou te laasia. E i ai lava oe faatasi ma i matou i mea uma. A o lenei taeao ua matou augani ia te oe Agaga Paia e le agaga o le poto ma le agaga o le faaaliga, le agaga e te faamatalaina mea lilo i o matou loto le Alii. Afio ane, afio ane, afio atu, afio mai, ina ia faamatala loto oe i lenei taeao e ala i lo matou fetufaai e ala i lau Afioga Paia. Leai se atoatoa i o matou tagata e matou te faamoemoe ia te oe Agaga Paia e te momoliina ma e faataunuuina i loto, aai ma finagalo o lou atunuu ma e faafofoga lenei taeao. Aua o oe lava o le Atua o le ou mea uma. Tasi mai oe lenei taeao le Atua, manuia le alaleo o lenei taeao, alu ma le mana lau upu le Alii ia aina se agaga mo oe ma lou finagalo. A o le viiga e ao ona faafoi atu ia te oe ona o lou suafa Iesu. Amene. Amene. Ia, taeao nei o e ai se isi tatou mataupu tatou te faasoa foi mo tatou talatalanoa i le taeao lenei. O le mataupu faaulutalaina faapea, o le mana o le tatalo. Amene. O le mana o le tatalo. O lo o taatia i totonu o le Afioga Paia a le Atua i le Tusi a Galuega. I le Tusi a Galuega o lo o taaofai ai ni upu se tolu e faapea, o le o luga, o lalo, ma fafo. Amene. Fai mai, na afio ae Iesu i luga, po o luga o le lagi. Ona afio mai lea o le Agaga Paia i lalo o le lalolagi. Ona agai atu lea o le Ekalesia i fafo atu o le lalolagi. O le faamatalaina lea o le Tusi a Galuega i ni upu se tolu. Amen. Fai mai la ia, ae le i afio ae Iesu, e le i afio mai foi le Agaga Paia, ae le i agai atu foi le Ekalesia, sa i ai se uiga tulaga ese na tulai mai. Amen. Mai o le uluai Ekalesia lea ua fanauina mai pe na faatuina, ua tatou iloaina, auā na tuuina atu lea poloaiga po le avea'i. Amene. I ona soo ina ua toe tu mai, o ia na ia oti. Mataulia le tusi a, sui foi lea tusi i le Mataio lona mataupu e 28. Mataio 28. O lo o i ai nai fuaiupu na ou te fia faitauina ia te oe i le taeao lenei. Ina ia faapena ona e tulituliina mai le tatou mataupu ma le taua o le tulaga o le tatalo. Ona o isi ia vaega e ao ona ou fia faasoa ia te oe i le taeao lenei, o le malosiaga po o le power o lo o i le tatalo. O le tatalo na te suia ai mea. O le tatalo e tali mai ai le Atua i se manaoga po o se mea e ole ma e faatoga atu ai i le Atua. Aleluia. I le mataupu e 28 o Mataio, a o lona fuaiupu 19 e oo i le 20, fai mai, o lenei, Ia outou o atu e fai i nuu uma lava ma soo, ma papatiso atu i latou i le suafa o le Tama ma le Atalii ma le Agaga Paia. Ia outou aoao atu ia te i latou, ia tausi i mea uma ua ou fai atu ai ia te outou. Faauta foi, ou te ia te outou i aso uma lava, e oo lava i le gataaga o le lalolagi. Ia e matau mai i le taeao lenei o le fetalaiga lea a Iesu na fai ona soo ina ua toe tu mai. Ina ua toe soifua mai Iesu na i e oti. Ona ia faamanuia loa lea po ua release atu e Iesu le faamanuiaga lea i luga o ona soo. Ina ia o latou o atu e fai nuu uma lava ma soo ma ia papatisoina i le suafa o le Tama, le Alo ma le Atalii. Aleluia. Amen. O isi ia vaega o te fia talanoa ia atu, e fai mai, o le poloaiga lenei na tuuina atu e Iesu i soo e toa 500. Mataulia ae alu le tusi a muamua Korinito lona mataupu 15 lona fuaiupu e 6. Se taimi na e alu lea e te faitau ai. Fai mai o i ina na toe tu ai Iesu ma ia faia le folafolaga lea o faafofoga tagata e toa 500 na latou faafofoga ai i le taliga lea a Iesu. Amen. Fai mai na folafola Iesu ina ua toe tu mai Iesu na ia ua oti ona faapea atu lea o Iesu ia te i latou. Ia outou o i Ierusalema, aua ne i tuua Ierusalema, seia maua le mea na folafolaina. Amen. Ae alu la le mataupu na le muamua Korinito lona mataupu e 15 lona fuaiupu e 6. E toa 500 lelei ia tagata na folafola i ai e Iesu e o i Ierusalema e faatali ai le afio ai, po le oe le afio mai, po o le afio ifo o le Agaga Paia i luga ia te i latou. Amen. Ae faitau la ia le mataupu lena. O le a le uiga o le upu a Iesu na fetalai ai tagata e 500 lea i o i Ierusalema? Po o le mea na na o ai Ierusalema e o e na na o ai kauga faakalitali ai i ina le afio ifo o le Agaga Paia. E i ai le mea taua na folafola Iesu e o i totonu i Ierusalema e faatali ai. A o le a le auga ma le faamoemoe o lea e taumomoli e Iesu i totonu o tagata nei? E o i Ierusalema e le gata na o i Ierusalema, ae o i Ierusalema e tatalo ma faakalitali ai le afio mai o le Agaga Paia. Pei o le autū ma le auga o le faamoemoe o le taeao lenei le tatou mataupu faaulutalaina, e i ai o le mana o le tatalo. E i ai le mana i le tatalo. E i ai le mana i le tatalo. E 500 la tagata ia na faalogologo i le fetalaiga a Iesu, ona o uma lea o le 500 lea i o i Ierusalema. Ae ina ua afio ifo le Agaga Paia o le Atua i le aso Pentekoso, ae toe 120 tagata na i ai i totonu. A o fea le isi 380? Amene. Fea le isi toa 380 o tagata mai le 500 lea sa latou faalogo o fetalai ai Iesu ma folafola i ai e o i Ierusalema e faatali ai le afio ifo o le Agaga Paia. Amene. Ae tago la e faapasene le 380 lea, e 76% o le 380 ia o tagata e le talitonu i le Agaga Paia. Amene. Aleluia. 120 tagata ia e aofia ma le ausoo, o i latou na na latou maua le Agaga Paia o le Atua. Ae vaai la i ai le lalolagi ma le soifuaga lea tatou te i ai. Amene. Toatele o tagata latou te le talitonuina le Agaga Paia o le Atua. Mafua mai fea? E mafua mai i le 500 lea na latou o i totonu i Ierusalema faatalitali ai, ae ina ua afio mai po ua pau mai le Agaga Paia o le Atua i le aso Pentekoso, toe 120 tagata na latou faatalitaliina le afio ifo o le Agaga Paia. E mafua i sea? Vaivai tatalo. Amene. Ai ua fiu e tatalo e le tali mai. Ai ua fiu e tatalo e le sau. Amene. E faapena foi le soifuaga ma le olaga o lo o tatou i ai i totonu o le tatou faiga ekalesia. E i ai le taimi e vaivai ai lau tatalo. Aleluia. E i ai le taimi e te faavaivai ma ou faavaivai ai i lau tatalo. Ae pei o le auga ma le faamoemoe o le mataupu i le taeao lenei, e i ai le mana i le tatalo. E matautia le tatalo. O le tatalo na te suia se atunuu. O lau tatalo e suia ai se tagata. O lau tatalo e suia ai lou aiga. Ona e tatalo i le Atua ona galue lea o le agaga o le Atua i le manaoga ua e tuuina atu ia te ia. Ona gaioi lea o le agaga paia o le Atua e ala i lou manaoga ma le faatoga ua e tuuina atu ia te ia. Hallelujah. Amen. Mai o le mea foi lea o loo tupu pea i totonu o le ekalesia i le taimi lenei. O le toatele o i tatou e iloa le taua tele o le tatalo. Peitai, e le faia pe le faatinoina le mea tatou te iloa ua sili lona taua. Amene. Tatou te iloa e taua le tatalo. Tatou te iloa e taua le tatou faatoga mo tatou valaau i le Atua. Aua o le tatalo o le fesootaiga lea tatou ma le Atua, e tatou te vavalalata ai ma le Atua, e moni la e silafia e le Atua tatou, a o le mea la e fia faafofoga ai le Atua, se o sou leo. Amene. Aleluia. Faataitaiga. Afai o oe o le tamā i totonu o le aiga, lau fanauga e ke lua faafasaga. E le kaikai malamalama lou atalii ia te oe pe a e lea, tali atu i se mea o loo manao ai. E faapena foi la oe i lou atalii, e le kaikaiga malamalama oe le tamā o le aiga, pe a le faaleoa mai e lau fanau se mea o loo lako moomia ia te oe. Aleluia. E faapena foi la le va o tatou ma le Atua. E ao ona fia faafofoga le Atua i se leo po o se manaoga ia te oe faaali atu ia te ia. E te faaleo pe e te tau atu i le Atua se mea o loo e mafatia ai, ma o se mea o loo e moomia, o se mea o loo e manaomia. Ona faafofoga lea o le Atua e ala i lau tatalo, ona tali lea o le Atua i le manaoga ua e tuuina atu. Po o le a le lua masani ma lou atalii i totonu o le fale, e le kaikai na e malamalama pe a le faaleoa mai lou atalii le manaoga la i totonu o ia ia te oe. E faapena foi la au o le tamā. E le taitai malamalama ia lou atalii ia te au, pe a ou le faaali atu foi le mea lea i totonu ia te au i lou atalii. E faapena foi la le va o i tatou ma le Atua. E ao ona tatou fofola i luma o le Atua mea o loo tatou moomia. E ala i le mana ma le tatou tatalo i le Atua. Ona faapena lea ona gaioi le mana o le agaga paia o le Atua e auauai mai manaoga ma mea pei ona tatou tuuina atu ia te ia. Aleluia. O le isi vaega e fai mai, o le fesootaiga i le va o le faaevagelioina o le lalolagi ma le tatalo. O le tatalo e ke tatalo i le Atua mo le faaevagelioina o le lalolagi. Ne manatu māmā se isi i le mea lea o le tatalo, a o le tatalo e i ai le mana. O le tatalo e suia ai mea, o le tatalo e faapena ona fesootai ai mea uma. O le tatalo e faaevagelioina ai le lalolagi. O le tatalo e faaevagelioina ai tagata o lo o e tuuina atu ai i le Atua. Fai mai, o le mafai po o le malosi e suia ai le lalolagi e ala mai i le a? Tatalo. Aleluia. Ma ia tatou maitauina le upu a le Tusi Paia e faatatau i le faaevagelioina o le lalolagi atoa. Ua fetalai atu foi o ia ia te i latou, o atu ia outou i le lalolagi uma, ina talai atu le talalelei i tagata uma lava. Le upu lea ai, Iesu. E fesootai la le faaevagelioina o le lalolagi ma lau tatalo. Aleluia. E te tatalo ma e tuuina atu i le Atua, ona gaioi lea o le agaga o le Atua. Amene. E ala i le manaoga ma le faatoga lea ua e tuuina atu ia te ia. Amen. Ona foi o le finagalo o le Atua, ia aua ne i, aua ne i misia se tasi o tatou. Aleluia. Aua ne i misia se tasi o tatou. Ae alu foi le tusi a Ioane pei ona ou taua foi i se isi o polokalame, o lo o tatalo ai foi Iesu i nā mo oe. Aleluia. A le tatalo a Iesu na i le tusi a Ioane, Fai mai lou tama e o lou loto nei ia te oe ia e tausi i e o i le lalolagi. Lau whanau o loo i le lalolagi. Auā e le so latou i le lalolagi, e pei o ia foi e le o so o ia i le lalolagi. Ai e oo ia Iesu sa tatalo mo. E oo ia Iesu sa tatalo mo i tatou. Ona e tāua le tatalo. E tāua le faatoga i le Atua. Ona i ai le mana i le tatalo. O a foi mea o fetuleni mai i le taimi ma le vaitau ma lenei foi soifuaga o lo o tatou i ai, ua e le iloa le mea ua la fai ua feoso faisolo mai mea i le taimi lenei. Ae pau lea o le auupega e ao ona tatou tutū ai o le tatou tatalo ma sapai atu i luma o le Atua. Mea ua faapena ona luluina i le taimi lenei. E leai sou malosi, leai sou poto, e leai foi sou atamai tatou te tau ai mea nei. Ae vagana le mana o le tatalo e mafai ai ona gaioi le mana o le Atua. Aleluia. Fai mai lea o Iesu i le Matau e 9 fuaiupu 37. O le faafitauli le tupu, ua tele le saito e tatau ona seleseleina, a o le aufaigaluega ua toaitiiti. Amene. Ua leai nisi o le aufaigaluega ua tele le saito, o le uiga e moomia tagata. Moomia tagata faigaluega. E moomia i tatou e faapena ona tatou seleseleina le saito. Tatou te tutū faatasi. Tatou te galulue faatasi. Ina ia o tatou atiae o tatou loto ma o tatou tuuina atu i le Atua e ala i lo tatou tatalo. Ina ia faateleina i tatou e ala i le mana ma le faauuga a le Atua. Ina ia o tatou seleseleina ma aumaia tagata i totonu o le Malo o le Alii. Aleluia. Amen. Mai, o le mafai e suia ai le Ekalesia. Aleluia. Mai o le fuaiupu lenei mai le Tusi Paia, ua tatou iloa ai, e pau lava le tali o le faaevangeliaina o le lalolagi, na faailoa e Iesu i ona soo, o le a? Tatalo. Amene. Tatalo. Tatou te tatalo. O le fesootaiga i le va o le kerisiano, ua loto faatasi ma le tatalo. E fesootai o tatou loto e ala i le tatalo. Le a lava le Ekalesia o lo o e galue ai. Ekalesia Faaolaina, o le Ekalesia ua talitonu i le upu a Iesu, o le Ekalesia ua talitonu i le galuega faafaaola. Amene. O le tatou galuega fai faatasi lea. Tatou te tutū faatasi, tatou te agreements faatasi. Tatou te tatalo ma sii atu i luma o le Atua. Mea ia ua tutupu i le vaitau po o le vaitaimi lenei ua tatou i ai. E leai lava se isi auupega e sili atu nai lo le tatalo. Amen. Fai mai o le mafai e suia ai le Ekalesia pe suia ai se atunuu. Pe suia ai se community o lo o faapena ona e galue ai. Amen. Fai mai e faatauaina tele le tatalo. Auā o le a fausia ai se siomaga o le lotogatasitasi i le Ekalesia po o se atunuu. Amene. E moomia. E faataua ia, e taua tele mo le mea o le tatou tatalo. O le tatalo e fausia ai se siomaga. Fausia ai se siomaga ua lotogatasitasi i tatou. O lo tatou galulue ma atiaenaina le finagalo o le Atua i totonu o le galuega lena e te galue ai. Amene. Mai o loo ua tatou iloa nei, o le faatupulaia o le tatalo, o le oo atu foi lea o lotogatasitasi i se tulaga maualuga. Amene. A siitia le tatalo ma faapena ona tatou lotogatasitasi tatou te tatalo, e matuai maualuga le faauuga a le Atua e oo mai pe a tatou tutū faatasi, tatou te tatalo ma tuuina atu i le Atua mea o lo o tatou manaomia. Amene. Mai o se faataitaiga lelei lava, o le mea nei o le tatalo. Mai o le fesootaiga i le va o le tuputupu ae ma le tatalo. Amene. Aleluia. O le fesootaiga i le va o le ola tuputupu ae ma le tatalo. Mai o le tatalo e suia ai tagata e taitoatasi. O lau tatalo e mafai ai ona sui se tagata o lo o faapena ona e manao e aumai tonu o le faaolataga. O a la auala e te faia ma mea uma e le a ia e tuu i le Atua e ala i le tatalo, ona gaioi lea o le mana o le agaga o le Atua i lena tagata. E suia e le Atua mea. A ia moni le loto ma le talitonuga ia te i tatou, e ala i le manaoga ma le mana o lau tatalo e te tuuina atu i le Atua, ona gaioi lea o le mana o le Atua na te suia le tagata. E le mafai e lou malosi po o lou malosi ona sui se tagata. Aleluia. Ae mafai le mana o lau tatalo ma le mana o lau tatalo ona suia le tagata. Ana tatou tatalo ma tuuina atu i le Atua le manaoga ma le faatoga o lo tatou moomia ina sui le tagata, ona galue lea o le agaga paia o le Atua e fetalai i le tagata lea ua e tuuina atu ia te ia. Aleluia. Fai mai, na matuā mautinoa lelei e taitai o le uluai Ekalesia le moni o le tulaga lenei. Fai mai, vaai foi i le tala a le Tusi Paia i le faatulagaina o matafaioi, ia po o taitai e le uluai Ekalesia. Na faatulaga e le au aposetolo matafaioi nei i le galuega o le tatalo ma le auauna i le upu. Tusa Galuega le mataupu e 6 lona fuaiupu e 4. O i o lo o faapena ona faataoto ai e le au aposetolo le mataupu lenei o le tatalo, ona sa i ai le vaega na tupu i totonu i le taimi ina ua tufatufaina mea o taumafa i totonu i, na fai mai lea o le au aposetolo, totofi ni tiakono latou te faia le galuega lena, a o le aoaoina o le upu a le Atua e le tuuina. Amene. E tatalo pea i latou ma galulue i le upu a le Atua, ae faatulaga tiakono latou te faia le galuega lea o le faasoasoaina o meaai tonu o le Ekalesia. E taua le tatalo. O le a se galuega ma se tofiga ua tofia ai oe e le Atua e te galue i totonu o le Ekalesia na e te galue, e moomia le tatalo. Vai oo lava i le tufaga o mea taumafa se i tulou, e moomia le faauuga e tufa. Haleluia! E moomia. E moomia. Amene. Ona e aumai e le Atua le poto ma le atamai ia te i tatou. Tatou te a? Tatou te lufilufiina ai, pe tatou te faasoasoaina ai mea faapea i totonu o le Ekalesia. Ae le tuuina ai pea le aoaoina o le upu a le Atua. E aoao pea le upu a le Atua. Ae le gata i lea e faatoga i le Atua e ala i le mana o le tatalo, ina ia faaaupegaina i tatou i taimi faigata ma taimi o fita. Aleluia. Amene. Mai o le tele o taimi, o le tele ia o taimi ua tatou pisi ai i le galuega a le Atua, ae ua leai so tatou taimi ma le Atua. Amene. O le a le uiga o le faaupuga? Tele o taimi e le faapea o ni galue, e le faapea ua fai atu se tala foi lele faapea ua faaleaogaina lou malosi. Amene. O galuega lelei uma e fai tonu o le galuega a le Atua. Ae o le mea e tatau ona faatauaina e tatou, o sou taimi pagagoa ma le Atua. Aleluia. O so tatou taimi paganoa tatou te mafuta i le Atua e ala i le tatalo. Quiet time. Faia e oe lou taimi ma le Atua. Pei la le faaupuga i le taeao lenei ma le upu faapena ona tatou talanoa ai, tatou te faatino galuega i totonu o le Ekalesia o galuega lelei, o galuega taua, o galuega aoga e atiae ai le Ekalesia. Ae i ai le mea ua misi i totonu i i, ua tatou pisi la i mea e faatino i totonu o le Ekalesia, ae ua misi ai lo tatou taimi e tatau ona tatou fesootai ai ma le Atua e ala i le tatalo. Aleluia. Amen. O le isi vaega fai mai, e matua leai se taua o se auaunaga e faia mo le tupe, pe afai tatou te tuulafoaiina le tupe. Amene. Amen. E moomia lou i ai i e ke vaavaaia le tupe, taimi uma. O vaega uma e te seveina le tupu, e fai le meaai a le tupu, o a galuega uma e te faia i totonu i le fale o le tupu, o mea sili ma taua. Ae o le mea pito sili ona taua atu Nai lo auaunaga na, ia e vaaia le tupe. Aua e leai lava se uiga o auaunaga ma mea faatino le tupe. Ia pe sau le isi taimi ua oti le tupe. Aleluia. Tatou mai le isi taimi ua uma atu le soifua o le tupe. O le a la le aoga o le auaunaga lea e faatino e le tupu a o lea ua maliu le tupe. A o le mea taua ma le mea aoga, ia saogalemu le soifua ma le ola o le tupu. Faapena foi la tatou ma le va o tatou ma le Atua. O galuega lelei uma lava tatou te faia. Mea uma tatou te faatinoina aua le auaunaga i le Atua. A ia o tatou iloa ma o tatou mautinoa, ia i ai si o tatou taimi tatou te mafuta i le Atua e ala i tatalo. Amene. O le tatalo e auala mai ai le faasinomaga a le Atua ia te oe. O le tatalo e auala mai ai faamanuiaga a le Atua ia te i tatou. O le tatalo e aumai ai e le Atua le vision. Aumai e le Atua se faaaliga ia te oe ma au. E agai agai ai lau savaliga, e agai agai ai lau taufutuliga. O le tatalo tatou tuuina atu i le Atua e ala i le faamalologa. O le tatalo tatou tuuina atu i le Atua o a mea ua luluina ma mea ua faapena ona fesouaina ai tatou. Leai lava se malosiaga e sili atu nai lo lea tatalo. Amene. Aleluia. Mai, e le mafai ona atiae lo tatou lo tatou iloa o Iesu e aunoa ma le tatalo. Aleluia. Tatalo. Amen. Mai, e le mafai ona ou tupu faaleagaga pe afai ou te le tatalo. Afai foi ou te le tatalo, o le a le loto gatasitasi le Ekalesia. Afai foi la o le a le loto gatasitasi le Ekalesia, e le mafai ona tatou manumaloina le lalolagi. Lona uiga la, o le tatalo, o le fatu lea o mea uma. Aleluia. O lau tatalo. Ae vaai e le pei ona ou talanoa atu ia te oe i se faitau lea na ou tuuina atu ia te oe i le taeao lenei. Fai mai, e le mafai ona atiae, e le mafai ona atiae lo tatou iloa o Iesu e aunoa ma le tatalo. A o i ai Iesu i lana galuega faamisionare i le lalolagi lenei, e le mafai ona alu Iesu e fai se galuega e aunoa ma lona tatalo i lona Tama. Aleluia. O le tele ala o tusi o le Feagaiga Fou ua e faitau i ai fai mai, ona maliu atu lea o Iesu i le mea tuufua ua tatalo ai. Fai mai ua faaitiiti atu Iesu ona tootuli lea ua tatalo. Se a le mea lea na moomia e Iesu le tatalo? Ona ua silafia e Iesu, o le isi lea malosiaga e aumai lona Tama ia te ia, o lona faailoa e lona Tama i le mea lea ua mafatia ai. O le mea lea o le a agai atu ai e faatinoina ai le galuega pei ona tuuina mai ai o ia i le lalolagi lenei. O le fesoasoani sili la i lea ia te ia, o le a? Tatalo. Amene. E le faia fua se galuega a Iesu pei ona e faitau le Afioga Paia a le Atua. So o se taimi e sauni ai Iesu i so o se mea e lauga ma faapena ona faamalolo ai ni mai, mai e muamua ona, e muamua ona tapa Iesu lona Tama e ala i le tatalo. Aleluia. Amen. Mai e le mafai ona atiae lo tatou iloa o Iesu e aunoa ma le tatalo. E le mafai ona tatou tupu faaleagaga pe afai tatou te le tatalo. Aleluia. E i ai ni vaega se tolu e faapena ona ou fia faailoa atu ia te oe i le taeao lenei. I lau lava ia sailiga ma lau lava ia tapenapenaga ia ma lou lava ia sailiga ma lau ma ou foi faatulagaina foi o lou ia taimi ma le Atua e ala i lana upu. O mea ia e tolu ou te faatauaina e au a ia ia te au, faatuatua, talo ma galue. Amene. Aleluia. O vaega ia e tolu ou te faatauaina e au ia i lau tapenaga ma lau sailiga i le Atua. O le faatuatua, tatalo ma galue. Aua a galue ae leai se tatalo, pe tatalo foi ae leai se faatuatua, e i ai lava mea e le tutupu ma mea e le happen. Amene. Ae o vaega ia na e tolu i lau lava ia tapenaga ma lau sailiga i le Atua, o mea ia, o vaega ia e tolu ou te faatauaina e au ia ia te au. Tatalo, faatuatua ma galue. Aua a galue ma tatalo ma faatuatua, ona afio mai lea o le Atua na te faatupu. Ona afio mai lea o le Atua e tali i le mea ua lo e tuuina atu ia te ia. Amene. Fai mai laia, pe afai ou te le, afai foi ou te le tatalo, o le a le nofotoga tasitasi le Ekalesia. O le isi lea mea e tatau ona e tatalo ai. Tatalo e sii atu lou Ekalesia i le mea na e te galue ai. Ia tasi loko o lau Ekalesia. Ia tasi o latou manatu ma ia tasi o latou fatu. Le galuega ma le faasinomaga ma le valaau ua valaauina ai tatou e le Atua e ala i le galuega ua tofia ai totonu o le galuega o lo o e galue ai, e moomia le tatou tatalo. Amene. Afai foi tatou te faatuatua ae leai se tatou tatalo, e i ai lava le mea e misi. Amene. A faapea foi tatou te galulue mo tatou tatalo, ae leai so tatou faatuatua, e i ai foi lava le mea e tasi e misi. Ae pei o vaega ia e tolu pei ona tuuina atu ia te oe i le taeao lenei, faatuatua, tatalo ma galue. Ona faamanuia mai lea o le Atua ia te i tatou. E pei o le vaega lea pei ona ou talatalanoa atu ia te oe i le taeao lenei, e i ai le mana i lau tatalo. Aleluia. E i ai le mana i lau tatalo. O le tatalo na te suia ai le lalolagi. Aua ne i e manatu mama i le tatalo na ia te oe. Amen. Ano, i ai tagata i totonu o le Afioga Paia a le Atua, na i ai taimi na luluina ai ala i autau na omai. A o le mana o le tatalo, ka faapupula ai e le Atua maka o auauna nei. Lea la tatou oo atu i ai. Amene. Aleluia. Fai mai, o le sini ma le faamoemoe autu o le tatalo, ina ia tatou iloa atili ai le Alii o Iesu. Amene. O le sini ma le faamoemoe autu o le tatalo, ina ia tatou iloa atili ai le Alii o Iesu. O le sini lena ma le taua o lau tatalo. Le a mea lea tatou tatalo? Ia o tatou iloa atili ai lea, le Atua lea tatou tatalo ai. Ma ia o tatou iloa atili ai lea, le Alii o Iesu Keriso lea na maliu. Amen. I le, ae alu le tusi, ae alu le feagaiga fou i tusi a Paulo. O lo taua ia Paulo e faapea. Ni upu faapea. Fai mai, o Paulo na ia tuufaatasia ni nai upu faapea. Ina ia ou iloa o ia. Te whai upu na o te fia faataua ia te oe le taeao lenei. So se tusi ai te ale faitau a Paulo, fai mai, ina ia ou iloa o ia, ina ia ou iloa o ia ma le mana o lona toe afio mai. Ina ia ou iloa o ia, o ia na faasatauroina. O ngai fai upu ia ua ou aumaia le taeao lenei e faailoa atu ia te oe. Le moni o le loto o Paulo. Fai mai, ina ia ou iloa o ia. Aleluia. Ae pe faapefea ona atiaeina se mafutaga mafana i le poto faale-Atua, pe afai e aunoa ma se tatalo. Aleluia. E faapefea ona mafagafaga se lua mafutaga ma le Atua pe afai e le o i ai se tatalo a oe e te lua mafuta ai ma le Atua. Ona o le isi lea vaega o le soifuaga ma le olaga o lo e ola ai le olaga kerisiano, e te iloa ai le mafanafana o le Atua ia te i tatou lea, tatalo. Ona o lo o taoto foi le Afioga Paia a le Atua fai mai, a tatou faalatalata atu, ona faalatalata mai lea o le Atua ia te i tatou. A tatou valaau atu, ona tali mai lea o ia. A tatou tuitui atu, ona tatalaina mai lea mo i tatou. Amene. Amen. Aleluia. Mai ina ia e iloa ma malamalama i se tasi, e ao ia te oe ona faaalu sou taimi e te mafuta atu ai na tagata. Afai o se tagata fou i totonu o lau Ekalesia, se tagata faatoa liuliu lona olaga iā Iesu, e le mafai ona e tuulafoai. Amene. E le mafai ona e tago e faamamulu atu, ona lea faatoa iloa e foufou i totonu o lau Ekalesia, faatoa faaolaina. E moomia le a? E moomia lou pipii ia i ai i taimi uma. Amene. E moomia lou faamasani i ai i taimi uma, ina ia faalatalata mai lona loto i le mea lea e te manao ai. Ina ia faalatalata mai o ia i totonu o le galuega lea e te galue ai, ma faapena ona e encourage ina ia, ma ia faapena ona e fesoasoani ia te ia i lona olaga la e faatoa amata ona tuputupu ae. E faapena foi la se ata i le va o tatou ma le Atua. E ala ona malamalama le Atua ia te oe, e ala foi ona e malamalama i le Atua, o le mafanafana o le lua faiga-uo ma le Atua e ala i le a? Tatalo. Amene. E le mafai ona e tuuloa le Atua e alu, pe afai e te iloa ua matua mafana le lua mafutaga ma le Atua e ala i le tatalo. Ia vaai e te fiafia e fai. Vaai le manao e misi. Aisea? Ona lea ua e iloa o i e galue mai ai le Atua i lou loto. O i e faaali mai ai le Atua ia te i tatou. O i e aumai ai e le Atua le visiona. O i e aumai ai e le Atua le faaaliga ia te oe. Amene. Aga a tatou tatalo ma tuuina atu i le Atua se mea o lo o tatou gaugau ai. So one day, e sau ai se, sau ai le aso, e tali ai le Atua i le manaoga lena na e tuuina atu ia te ia. Amene. E faafofoga ai e le Atua le manaoga lena na e tuuina atu ia te ia. Amen. Ai, mafua i se a? Ua mafanafana le lua mafutaga ma le Atua e ala i lau tatalo. Fai ai le mana i le tatalo. E alaala mai foi i le taeao nei ua e faaolaina. Na e talia Iesu e fai ma Alii ma Faaola. Na e iloa lea na i ai le tagata na tatalo mo oe. Amene. Na i ai le tagata na tatalo mo oe e te le iloa. Na i ai le tagata na tatalo mo au ou te le iloa. O le tatalo o le tagata na na silafia e le Atua e i ai le aso e te faaolaina ai. O le tatalo o le tagata na na silafia e le Atua ona gaioi lea o le Agaga Paia o le Atua ma faailoa atu ia te oe. Lea ua e alaala mai le taeao lenei e ao ona e faapea, e le Atua faafetai mo le tagata na tatalo mo au. Tau foi na faapea, e le Atua faafetai mo lou tamā ma lou tinā na tatalo mo au. Faafetai i se tagata na tatalo mo au. Lea ua ou manuia ai, o lea ua ou ola ai, lea ua ou saoloto ai. Lea ua ou talia oe Keriso fai ma Alii ma Faaola e mafua i se a? Ona o le mana o le tatalo o le isi tagata na mafua ai ona e alaala mai i le taeao lenei. Aleluia. Faafetai lou tamā na faaee lona lima i luga ia te oe ma tatalo mo oe. Aleluia. Mea na te faalogologo i pe a tatalo o tatou matua e faamanuia. Faamanuia le atalii, faamanuia le afafine, faamanuia le fanau a fanau ma fanau ma fanau a fanau. Au le faamanuiaga, e au le tatalo. Aisea? O le naunautaiga ina ia manuia. Faapena foi la tatou ma le mafutaga vavalalata ma le Atua. A tatou moomia faamanuiaga mai le Atua, tatou te tatalo. E te le tautulia le falesa e te tatalo ai. Amene. E taua lou alu e tatalo e fono tatalo o le Ekalesia, e taua. Aleluia. E le tuuina le mea lena. A o oe a ia ma lau sailiga i le Atua, e te le tautulia foi la se fono tatalo se i tau fai mai se aso e fai ai se fono tatalo i le Ekalesia, e te tatalo a oe. Amene. O a taimi pagagoa i ke avanoa ai, faatoga i le Atua. Valaau i le Atua. E le iloa e le isi le manaoga na e taoto i lou loto. E le iloa e au le mea na e te atugalu ai. E te le silafia foi le mea lea i lou loto, lea ou te tatalo ma tuuina atu i le Atua. Ae i ai le mana i le tatalo. Afai foi o lo o e tatalo mo nisi o lo o faapena ona e tuuina atu i le Atua, talitonu ma le faatuatua. Amene. Faatuatua, tatalo ma galue, tali mai le Atua. Amen. Fai mai, e le taumateina le selau o auala e faamatalaina ai le faatinoina o le tatalo. Aleluia. A ua na o nai vaega o te fia talanoa ia te oe i le taeao lenei. Fai mai, o le mana po o le malosi o le lalolagi atili, ua tuuina atu lea i le matafaioi o le tatalo. Aleluia. Mai o le fatu lava lea o le tapuaiga moni, o le ala o le faamanuiaga uma, o le malosiaga lilo e auala mai ai le mana ma le ola faaleagaga, o se galuega e sili ona maualuga ma paia, e mafai ona ausia e se tagata, o le mafutaga ma le agaga paia e toatasi e le vaaia. Amene. Aleluia. O le tatalo. Tatalo. O le mana po o le malosi o le lalolagi o lo o tatou i ai, fai mai, ua tuuina atu lea i le matafaioi o le a? Tatalo. O le ala le malosi o le lalolagi ma mea o lo o tatou siomia ai tatou, e mafai e le tatalo ona suia. Amene. Mai o le fatu lava lea o le tapuaiga moni. Amen. O le a? Ola tatalo. O le Ekalesia manuia, o le Ekalesia tatalo. Amene. A faapea o e tatalo lau Ekalesia, faafetai i le Atua o e manuia lau Ekalesia. A o le a le uiga o le faamatalaga i le taeao lenei? O oe o le Ekalesia na maliu ai Keriso. O oe. Oe le tagata na maliu ai Keriso. A o e tatalo la ma tuuina atu i le Atua lo oe tagata ma lo oe Ekalesia, faamanuia le Atua ia te oe ma le mea o lo o taoto ai lou loto ia te ia. Amen. Aleluia. Fai mai, o le tatou tatalo, o lo o faatali i ai le Atua mo le faataunuuina o ana folafolaga. Amene. O lona Malo ia oo mai, ma le faaali mai o le mamalu o le Atua i lona atoatoa e tatau ai. Aleluia. Amen. O lau tatalo, faafofoga i ai le Atua. Amene. E te ole la mo tatou tuuina atu i le Atua manaoga ma mea o lo o tatou moomia. Amata lea ona gaoioi le Atua e ala i lou manaoga ua tuuina atu ia te ia. Amen. Aleluia. Fai mai le upu a fai mai le upu a Ioane Wesele. Mai e le faia e le Atua se mea e aunoa ma le tatalo. O mea uma foi, e ui uma atu lava i le tatalo. Afai e moni le tulaga lea, o lona uiga o le tatalo, e matuā taua lava. Amene. Upu lea Sione Wesele. Mai, e le faia e le Atua se mea e aunoa ma le tatalo. Ae tatalo la mo tatou tuuina atu i le Atua e ala i manaoga ma mea o lo o tatou lako atu i ai. Ona gaoioi lea o le Atua e ala i le manaoga ua e tuuina atu ia te ia. Faafofoga lea o le Atua i lau tatalo ma lau faatoga ia te ia, e ala i lou manaoga lea ua tuuina atu i luma o le Atua. Amene. Ae ui uma atu i fea? E ui uma atu i le tatalo. Aleluia. E ui uma atu i le tatalo. Amen. Fai mai o le tatalo o se olega. O se olega ma le malosi faaleagaga. O lau tatalo na, e te ole ma e faatoga i le Atua. Aumai foi le malosi faaleagaga na ia te oe e ala i lau tatalo. Amen. Fai mai, o le tatalo o le valaau atu i le Atua i taimi e moomia ai se a? Fesoasoani. E ke valaau ma e faatoga i le Atua i le taimi e ke moomia ai ia. Aluluina lou aiga pe tupu mai ni faalavelave i se siomaga ma se mea o lo o e i ai. E ke moomia lou tatalo ma e faalatalata i le Atua. E fesoasoani mai le agaga o le Atua ma faasino mai iā tatou le tulaga ma le mea e ao ona tatou faia. Aleluia. Mai o le tatalo o lo faapea atu lea i le Atua, le Atua e, ou te moomia oe. Amene. Ioe, sao lelei. Taimi uma tatou te tatalo ai, tatou te valaau le Atua ou te moomia oe i le taimi nei. Le Atua ou te moomia oe i le mea lea. Le Atua faamolemole fesoasoani mai i le mea lea. Le Atua faamolemole fesoasoani mai i lou vaivai. Aleluia. Tatou te moomia le Atua. Tatou te moomia o ia i taimi tatou te ole mo tatou faatoga atu ai i le Atua. Mai o le tatalo o lou valaau atu lea i le Atua mo lana faamanuiaga, o lona mana ina ia tatou tutupu ai ia te ia ma mafai ai. Amene. Aleluia. Ona faafeiloai o tatou manaoga taitoatasi. Amen. Aleluia. Tāua le tatalo. Matua tāua lava o le tatalo. O se faataitaiga lea ua avatua ia te oe i le taeao lenei, o le tala ia Elia. I le muamua Tupu mataupu 18 a e silasila fuaiupu 37 38. Ai se taimi ona e faitau lea. Mai, o lo ua tatou maua mai i le tusi lea, se feteenaiga e masani ona tatou faalogo ai i le va o Elia ma perofeta Baala. Tatou te toe manatu la pe tatou te toe manatua ai le valaau atu ma le leo tetele o nei perofeta i o latou atua. Ma aioi atu ia tali mai e ala i se afi ma mana mai le lagi. Peitai, o le tatalo a Elia, ua na o le 26 a upu o le tatalo a Elia pa e alu e tusi faa-Peretania. Amene. Le tusi a i le tatalo a Elia pa e alu le gagana Peretania le Tusi Paia. E 26 a upu le tatalo a Elia le tusi lena. Ae na faamatuu mai ai le mana o le Atua mai le lagi ma oo mai ai le afi mamana matautia. Ke malamalama i le tala lea ou te faamatala atu ai ia te oe. Mafua mai fea? Tatalo. Tatalo ma le faatuatua. Tatalo ma le mautinoa. Tatalo ma le le masalosalo. Amene. Ua ese ua isi foi koe tatalo e tatalo ae e tatalo foi lele faapea e tatalo ae finagalo i ai le Atua leai e leai se mea faapea e finagalo i ai le Atua. O le finagalo o le Atua ia e manuia. Aleluia. O le finagalo o le Atua ia tatou manuia. A tatou tatalo la ma tatou faapea atu le Atua, faafetai mo manuia. Pe ke vaai atu ai le manuia ai e faafetai i le Atua i ai le taimi e sau ai manuia ia te oe. Tatalo ma le talitonu. Tatalo ma le faatuatua. Tatalo ma le mautinoa. Amene. Ua le tatalo lea Elia, na tatalo a Elia ma le mautinoa e pau le afi. Leai ma se faailoga fesili. Leai ma se faailoga fesili pe na masalosalo Elia pe kali mai le Atua pe le kali mai le Atua. Amene. Na tatalo a Elia ma valaau 26 a upu a Elia mai le tusi palagi pe a e alu i ai, pau le afi. Fai ma le mautinoa, tatalo ma le mautinoa, tatalo ma le talitonu, tatalo ma le faatuatua, tatalo ma le le masalosalo. Amene. O le a foi se manaoga na e te tuuina atu i le Atua. Ia e iloa e kali le Atua. A ia e tatalo ma le talitonu. Ko isi upu e faapea atonu e kali mai le Atua, leai e leai se atonu. E leai se mea faapena atonu e kali mai le Atua, leai no. O le Atua e kali. E le faailoga fesili foi le kali a le Atua ia te oe. Ae pau le mea la e saili mai e le Atua, pe faamaoni, pe talitonu, pe faatuatua lo tatou tatalo. O le mea lena la e sue mai e le Atua ia te oe. Aua tatou te masalosalo e ala i le tatou tatalo. Aleluia. Amen. O le isi faataitaiga o le tupu o Iosefatu. Lua nofoaiga a Tupu mataupu 18, 31, 32. Amene. Faataitaiga lona lua lena. Mai le taimi na siomia ai le tupu o Iosefatu i Kariota le Fili. Fai mai, o lo ua tatou toe iloaina ai foi le mana o le tatalo. Ina ua faamatuu mai e le Atua lona malosi mamana mai le lagi, O le ituaiga tatalo lea e taua lea, tatalo faatoga. Aleluia. Tatalo faatoga po o le tatalo olega i le taimi o le Atua. Taimi o puapuaga o Iosefatu. Taimi o atu Iosefatu ua oo mai le fili. Amene. Tatalo loa i le Atua ina fesoasoani mai. Faapupula atu mata o Iosefatu. Ola. E le tofu le agelu ma le e le tofu le agelu ma tagata o le autau le omai. O le talo, tatalo faatoga, ua moomia e i le mana i le tatalo. E i le mana i lau tatalo. O a foi ituaiga faigata ma fita o lo o e savali ai, ma tatou ui ai, le tatalo faatoga lena e te moomia i le taimi lena, e aumai e le Atua. Pe afai, talitonu, tatalo ma le talitonu, tatalo ma le faatuatua, tatalo ma le mautinoa, tali le Atua. Tatalo Iosefatu. O le taimi lava lea na moomia e Iosefatu se fesoasoani, na tatalo faatoga ai Iosefatu, le Atua, faamolemole ou te moomia lau fesoasoani ia te au. A, faapupula atu mata o Iosefatu. Ia, ola. Faatoa tele lava le autau na aumai e le Atua, fesoasoani ai Iosefatu. E le vaaia i mata o le lalolagi nei, e le vaaia i ou mata ia. A o le itu faaleagaga lea ou te talanoa atu ia te oe. Amene, e aumai e le Atua au agelu. Ia foi ngā a faapea ke tatalo i le Atua, tatalo ma le faamaoni. Tatalo ma lou mautinoa. Tatalo ma lou iloa, tatalo talitonu. Aua le foifoia'i lau tatalo. Tatalo ia tuuina atu i le Atua le mea o lo o faapena ona e atugalu ma e faapena ona e moomia, e tali lava le Atua i lou manaoga. Aua e te masalosalo i lau tatalo. Aleluia. O tatalo a Iosefa, tatalo a Elia. E le i masalosalo tama ia. Tatalo atu lava ma le mautinoa, sau le tali. Amen. Faataitaiga foi o Samuele. Aleluia. O mea o le faataitaiga lea ua taua o le tatalo faatauanau. Ah, po o le tatalo ua tu i le, i le va. Amen. Intercessor. Tatalo faa-intercede. Amen. Aleluia. Mai, pe afai o le a tatou tatalo ai mo isi tagata, e moni lava, o le tatalo o le talosaga atu i le Atua mo lana, mo lona mana po o le malosi faaleagaga, ina ia oo mai i so o se tulaga o lo o feagai ai ma le au faatuatua. Aleluia. Ae peitai, o le tatalo e maualuga atu isi ona laasaga, ma e le gata ai i le tulaga lea. Amene. E lau tatalo la lea, o lau tatalo faatauanau, o lau tatalo tu i le va. E te tu ai e sapai atu manaoga o le Ekalesia i luma o le Atua. E te tatalo ai ina ia sapai atu lou aiga i luma o le Atua. E te tu ai le va ina ia tuuina atu le isi tagata la e te tuuina atu i le Atua e te tatalo ai mo ia. Amen. Aleluia. E mautinoa e tali le Atua le tatalo. E i ai le mana i le tatalo. Aleluia. Fai mai, fai mai le isi faaupuga faapea, o le tatalo o se faiga paaga po o se faiga pisinisi faaleagaga. Aleluia. A fai se lua fetuunaiga ma se tagata e fai sona pisinisi. Amene. Aleluia. Na ua e iloa mea e tatau ona fai. Ae pei ona talanoa atu ia te oe i le taeao lenei, fai mai o le tatalo, o le oo atu lea i se tulaga faipaaga ma le Atua, ina ia aveesea ai mea o faalavelave mai ai Satani. O nisi o taimi tatou te tatalo, e i ai mea e tutupu mai e le masani ai. Tatou te ole atu i le Atua i le mea e ao ona fai, ae ona o le pule o lo o i le suafa o Iesu, tatou te faatonu ai le mauga ina ia alu ese. Amene. O le lua faipaaga la lea ma le Atua po o le lua tatou faiga pisinisi lea ma le Atua, e ala i le a? Tatou tatalo. Aleluia. A tele lava le tatou tatalo i le Atua, e tele foi na sau le Atua ia tatou. A tele foi lo tatou ole ma faatoga i le Atua mea o lo tatou moomia, e faapena foi ona tali mai le Atua ia te tatou. Aleluia. Fai mai tatou te faaigoaina lea tulaga o le a? O le Tulafono i le pule faaleagaga. Aleluia. Amen. Manaia. Amen. Mai o lenei Tulafono e mafai ona tuufaatasia faapenei. Afai tatou te tutū i le pule i le lalolagi nei, o le a faamatuu mai e le Atua le mana mai le lagi. Amene. O le pule ma le mana ua uma ona aumai e Iesu ia te oe. O le pule foi ma le mana ua aumai e Iesu ia tatou, foaina mai ia te tatou. Aleluia. Afai la tatou te tutū faatasi i le pule i le lalolagi nei, fai mai laia, o le a faamatuu mai e le Atua le mana mai le lagi. E aumai e le Atua le mana ia te oe. Aumai e le Atua le mana ia te au. E ala i lau tatalo ma lau tatalo, ina ia faapena ona tatou tuuina atu ai i le Atua mea uma o lo o faapena ona i ai i le lalolagi lenei. Aleluia. Fai mai o le uiga o le upu fusifusia, o se mea ua faamalosia ona o se a? Tautoga po o se faaiuga faaletulafono ua saisaitia ai. Amene. Fusifusi. Tatalo le tatou tatalo e fusifusia mea i le lalolagi lenei, e fusifusia foi mea i le lagi. Amene. Mai o lea faaupuga o lo o matele i le itu faaletulafono, i le mai i lo le tulaga e noanoa ai pe saisaitia se isi i se filifili po o se maea, ia po o se uaea, tulou. Fai mai, e moni ai foi i le isi itu, fai mai, auā o agelu o lo o tatou, auā o agelu o lo o tatou mafaufau i ai, o lo latou faia le taua faaleagaga. Amene. Agelu ia faia le taua faaleagaga i le lagi. Mataulia foi le tatalo foi lea a Tanielu lea na avatu i le lagi ae ua leva ona maua le tali o le tatalo a Tanielu. Ia ae sau le tatalo a Tanielu, ia ae feosofi ifo agaga leaga ia i le vanimonimo faasalavei le tatalo a Tanielu. Ia ona auina mai lea e le Atua o le agelu Mikaele, sau lea tau ma agaga ia. Le tau ai le tatalo a Tanielu 21 aso lea na tali ai le tatalo a Tanielu. Faatoa pai mai le tatalo a Tanielu ia Tanielu. Mafua i se a? O le faalavelave foi agaga leaga i lau tatalo. Amene. Le aso aga e tatalo atu ai na maua ai la tali o lau tatalo, peitai, onosai. La foi fai a ia le galuega a le agelu. O le faaumakia o agaga leaga ia e faalavelavegina la tatou talosaga ma mea tuuina atu i le Atua. Amene. Tatou te fusifusia la agaga leaga na, ma agaga na e faalavelave ia te i tatou. Ia, o mea tatou te fusifusia le lalolagi, fusifusia le lagi. O mea foi tatou te tālā i le lalolagi, e tatala foi lea i le lagi. Amene. A ia tatou onosai. O le a le taimi e sau ai le tali a le Atua ia te oe e ala i lau tatalo, a ia e iloa, o lo o i ai le mana i lau tatalo. Aleluia. Faatalitali ma le onosai. Faatalitali ma le talitonu. Faatalitali ma le mautinoa. Amene. O lo o galulue foi agelu, aua foi le manaoga ma le tatalo ua e tuuina atu ia te ia. Aleluia. Ma ia taua tele lo tatou manatuaina lelei. E le mafai ona tuuina atu e le Atua nei poloaiga seivagana o lo o i ai se tatou faiga paaga ma ia. E pei o tatou, aleluia, amene, ioe, sao lelei. E i ai le tatou faiga paaga ma le Atua e ala i le tatou tatalo. Tatou tatalo o le tatou faiga paaga lena ma le Atua, aua a e masani i le Atua, e masani foi le Atua ia te oe. Ae tatou masani i le Atua, e masani foi le Atua ia tatou. Aleluia. Ia e le pei o le taiga tatalo foi lele, seivagana ua tupu se mea ia te oe, ia ona faatoa e tatalo foi lea i le Atua. Aleluia. Ia ua leva la na, ai ua galo i le Atua oe. Faatoa silasila mai le Atua, faatoa soli, si ou atalii lenei ua leva na alu a lenei faatoa toe sau. Amene. Aua foi a tupu loa se mea ia tatou, faatoa manatua le Atua ina ua tupu le mea. A o le olaga atoa ma le soifuaga ta te soifua ma ou ola ai, e te le valaau lava i le Atua. A o se faamalosi lena mo oe i le taeao lenei. O se toe fafagu foi lea mo oe i le taeao lenei. Aleluia. Faataua lo tatou tatalo. Ona i ai le mana i le tatalo. Le a le taimi e te iloa paganoa, le a se taimi o oe ma le Atua, fai sou taimi ma le Atua. Amene. Fai sou taimi, fai so tatou taimi ma le Atua. E talanoa ma faailoa mai e le Atua ia te i tatou mea e oo mai ma mea o lo o faapena ona siomia ai tatou. E faaali mai foi e le Atua ia tatou mea e ao ona tatou fai, e ala i lo tatou fesootai atu e ala i le tatalo. Amene. Fai mai, o le tatalo lenei, o se faatonuga fai faatasi ma le Atua, e faapea atu, Satani, ou te saisaia pe ou te fusifusia oe. Amene. Mai o le tatalo o lou mauaina lea o mea lilo faaleagaga. Aleluia. Mai o lou faalagolago atu i le Atua ma lou faatagaina o le Atua, ia faailoa pe faasoa atu ia te oe ni mea o lo o i lona finagalo e te le i iloa muamua. Amene. Aleluia. O lou tatalo la ma e faatoga atu i le Atua, e faaali mai foi e le Atua mea e ke le iloa ma mea o ke le iloa foi, o lo o taoto i le finagalo o le Atua. Amene. Aleluia. Amene. Mai o le tatalo o lou faasoa atu lea i le Atua, ma e faapea atu, Agaga Paia, o lo o ou lagonaina atu oe. Amene. O le tatalo o le atinaeina lea o le alofa faaleagaga. O le tatalo e tatau ona avea o se faiga uo mafana i le alofa o lo tatou Tamā. Amene. Aleluia. Mautinoa, o le tatalo o se faiga paaga lea a oe ma le Atua. Amen. O le tatou tatalo, tatou te mafuta mo tatou iloa ai mea o lo o le finagalo o le Atua e te le iloa muamua, e faapena ona faaali mai e le Atua ia te oe ma. Amene. Mai o le mea taua e ao ona faamuamua, o le mafutaga vavalalata, po o le iloa lea o le Alii i se tulaga e sili ona mafana. Aleluia. Ioe, sao lelei lava. A mafanafana le lua ulugalii se i tulou. Amene. Ke vaai e matuai e ke musu e faamamulu atu le isi. Amen. Aisea? Ua mafaga le lua mafutaga. Ua iloa e le isi le loto o le isi. Amene. Faapena foi la le mafutaga a tatou ma le Atua. A oo ina mafanafana le tatou mafutaga ma le Atua e ala i le tatalo, ma e le manao e faamamulu le Atua. Aleluia. Ma e le manao e faamamulu le Atua. Ua e manao ai ke moomia lava le Atua i taimi uma, e ke pipii i ai, e ke soosoa i ai e ala i le lua mafutaga vavalalata ma le Atua. Amen. Aleluia. Amen. Aleluia. Amen. O le tatalo, o le isi lea malosiaga i le olaga kerisiano ma le olaga saili o le tagata i le Atua, e faailoa ma ma fetalai mai ai le Atua i lou loto ma lou tagata i mea lilo tatou te le iloa. Aleluia. O le isi lea auala e faapena ona galue mai ai le Atua ma faailoa mai ai e le Atua mea lilo i lona finagalo, e ala i lo tatou tatalo ma tuuina atu ia te ia mea uma lava. Aleluia. Amen. E tusa Tanielu mataupu 11 32 fai mai, o lo tatou faitau ai i le iuga o le iloa o le Alii i se auala mafana. A o i latou ua latou iloa lo tatou Atua, latou te faamalolosi ma latou faia mea tetele. Amen. Aleluia. Mafutaga vavalalata la lea ma le Atua e ala i le tatalo. Ona e faaali mai ai e le Atua ia te i tatou mea tetele tatou te le iloa. Faaali mai e le Atua ia te i tatou lona mana ma lona malosi tatou te le iloa. Amen. Aleluia. Viia oe Tama i lenei taeao. Aleluia. Ma le upu mulimuli, ia faasoa atu i le taeao fai mai, o le a le uiga moni o le iloa o le Atua? Aleluia. Amen. Aleluia. O le a le uiga moni o le iloa o le Atua? Fai mai, o lo o faailoa mai e le Kenese 4 fuaiupu 1 e faapea, na iloa e Atamu lana ava o Eva, ona to ai lea o ia. O le upu iloa, i uluai tusitusiga faa-Eperu e aumai i le upu yara. O lona uiga, o le mafutaga mafana na te aumaia le ola. Amene. O le mafutaga mafana na te aumaia le ola. O le lua mafutaga vavalalata ma le Atua. Ma le tatou mafutaga vavalalata ma le Atua, e aumai ai e le Atua le ola ia te i tatou. Amene. Amene. A mafana le tatou mafutaga ma le Atua, e te faalogoina lea le mafanafana o le galue mai, o le pai mai o le Atua ia te oe. E te lagonaina le lagona o lo o i le fatu ma le loto o le Atua e uiga ia te i tatou. Pe a mafanafana la tatou mafutaga ma le Atua e ala i le tatalo. Aleluia. Mai pe faamata o lo o faapea mai le Atua i le tusi a Tanielu muamua fuaiupu 32. Ua na o i latou e moni le vavalalata o latou mafutaga ma ia, e tumau lo latou malosi, pe a feagai ma taua ma latou faia ai mea tetele. Aleluia. Mai e pei lava ona mafana ma uiga ma loloto faale-mafutaga a se ulugalii faaipoipo, o se mafutaga mafana ma le Atua e ala i le tatalo, e iu ai i se mafutaga faaleagaga e loloto ma uiga. Moni lelei. A mafana lua mafutaga ma lou ma laua va faaipoipo, po o lou toalua faaipoipo. Amene. E te lagona lelei le mafanafana. E le mafai, e le mafai ona e tuuina. Amene. Ae pe o faapena le upu a le Atua i le taeao lenei. Amene. Fai mai, aleluia, e pei lava ona mafana ma uiga maloloto le mafutaga a le ulugalii faaipoipo, o se mafutaga mafana ma le Atua e ala i le tatalo, e iu ai i se mafutaga faaleagaga e loloto ma uiga. Amene. A mafanafana le lua mafutaga ma le Atua, e tele atu mea e faaali e le Atua ia te oe. A mafanafana ma mausali lo tatou mafutaga ma le Atua e ala i lo tatou tatalo, e matuai tetele lava mea e faaali e le Atua ia te tatou. O mea sa tatou le mafaufau i ai, o mea e le i oo i ai o tatou manatu, o mea e le i faalogo i o tatou taliga e pei ona taoto le Afioga a le Atua, o mea e le i tupu i o tatou loto, o mea ia ua sauni le Atua e faamanuia ia te i tatou pe a mafanafana lo tatou mafutaga ma le Atua. Amene. Aleluia. Amen. Aleluia. O le aotelega o le tatou mataupu i le taeao lenei, faaiu atu ai se talanoa i lenei taeao. Fai mai, o le tatalo e faapea, a e tatalo e faapea, le Atua, ou te moomia oe. Amene. Satani, ou te saisaia oe. Agaga Paia, ou te lagonaina oe. Iesu, ou te alofa ia te oe. Amen. Ma masani i le Atua e ala i le tatalo. Tatou faamasani i le Atua e ala i le tatalo. A e masani i lou tama, e te le tuuina lou tama faalelalolagi lenei. A mafaga lua mafutaga ma lou toalua, se i tulou, po o le ua lua faaipoipo, e le mafai ona tuu e alu. Amene. Aisea? Ua mafanafana le lua mafutaga faale-faapoipoga, sakalameta o le faapoipoga na tuufaatasia ai oulua i luma o le Atua. Ke le manao e faamamulu le isi. Faapena foi la le mafutaga a tatou ma le Atua e ala i le tatalo. Tatou te le moomia, tatou te moomia ina ia faalatalata mai le Atua ia te i tatou. E nei taimi e luluina ai lo tatou ola faatuatua. E ai le taimi e fesouaina ai la tatou faigamalaga. E ai le taimi e faapena ona e le mautonu ai ma ou le mautonu ai. Ae o le tatou pipii i le Atua e ala i le tatou mafutaga vavalalata ma le Atua i lau faatonuga ma lau tatalo. Tali le Atua, e fesoasoani le Atua ia te oe. Pei o ni ata na ou avatua ia te oe i le taeao lenei. Profeta ia Elia, auauna ia Iosefatu, na tali lava le Atua e ala i le tatalo. Tele tagata e Tusi Paia na tali foi le Atua e ala i le tatalo. Tali le Atua ia Hana, i le manaoga na taoto i le loto o le fafine lea. Na tali ai ai le Atua. Amen. Aisea? Tatalo ma le talitonu. Tatalo ma le talitonu. Tatalo ma le faatuatua. Tatalo ma le le masalosalo. Ona i ai le mana i le tatalo. E i ai le mana i le tatalo. O a foi mea faigata ona e tupu i totonu o lou aiga. Faafofoga mai foi i le taeao lenei, afai e i ai sou alo po o sau tama o faigata. O a foi aoaiga ma upu na e tuuina ai ua le liuliu mai, ou te faailoa ma ou faamanatu ia te oe i le taeao lenei, o le mana o lau tatalo ma le mana o lau tatalo, e gaoioi ai le mana o le Agaga Paia o le Atua. E suia ai e le Atua le loto. E suia ai e le Atua le mafaufau. E suia ai e le Atua uiga e ala i lau tatalo ma lau tatalo. Faatoga ma tuu i le Atua. Ai foi se tagata faigata i totonu o lou aiga. O a uiga ua e vaai atu ua sui ma mea uma. Leai lava se malosiaga nai lo lou tootuli ae ma e faapea atu le Atua. Ou te sapai atu lou atalii lea ia te oe. Ou te tuuina atu lou afafine lea ia te oe. Ou te tuuina atu lou aiga lea ia te oe. Leai se mea ou te mafaia, leai se mea ou te iloa, ae ou te talitonu i le mana oe. Ou te talitonu le Atua ia te oe, e ala i lau tatalo ma lau faatonuga. Oe lava o le Atua o mea fou. Oe o le Atua e te suia mea. Ou te tuuina atu ma ia e agalelei ma e galue. Toe faafoi mai lou atalii. Toe faafoi mai lou afafine. Ina ia toe aumai i totonu o lou aiga. Talitonu oe, e i ai le aso te vaai atu ua toe sau lou atalii. Mafua i fea? Mafua i lau tatalo. Ona i le mana i lau tatalo, e i le mana i lau faatoga. Faafofoga le Atua i le lagi, i le moni o lou loto ma le moni o lou tagata, e te ole ma e faatoga atu i le Alii, e ala i manaoga ma mea o tutupu i lou aiga, tutupu i totonu o le tatou atunuu, ma mea uma o faapena ona fesouaina ai le tatou faigamalaga. Haleluia. Talitonu ma faatuatua, e i ai le mana i lau tatalo, ma le mana i lau tatalo, ona faafofoga lea o le Atua ia te tatou. Tama, uma le matou mataupu i le taeao lenei. Ae ua matou valaau ma tuuina atu ia te oe Tama e. Tatalo i lau afio le taeao lenei e pei ona matou faalogologo ma matou faasoa i ai le mana i le tatalo. Ia mafanafana la matou mafutaga ma oe le Atua. Aua e te faaali ia te i matou mea tetele ma mea matautia. Ae ua matou tatalo ma tuuina atu ia te oe Tama, o ai foi ni aiga o i ai ni faanoanoaga i le aso lenei. O ai foi ni aiga ua ese ni fanau ma latou le faalogo, matou tatalo ma tuuina atu ia te oe, galue le mana o lou Agaga Paia. Matou talitonu ma faatuatua ia te oe, ala le matou tatalo, matou te le masalosalo. E te toe faafoi mai, e te toe aumaia i totonu o matou aiga Tama. Tatalo i lau afio, ia faataua e matou le tatalo ma le moni ma le faamaoni ia te oe. Ua matou loto le taeao lenei Tama, sii atu o matou lima, ua matou iloa ma matou talitonu e te faafofogaina lo matou leo, e te tali a matou tatalo, e te faapena foi ona feafioai le mana o lou Agaga Paia, e te faataunuuina manaoga ma mea e pei ona matou ole ma tuuina atu ia te oe taeao lenei. Faamanuia i lou atunuu, sapai atu si o matou atunuu ia te oe Tama. O a mea o aliali mai, o a mea o tutupu Tama e, ua na o le mana o le tatalo e mafai ai ona suia mea uma lo matou Alii. Faamanuia le ao o lo matou Malo. Faamanuia le Palemia, o le Kapeneta ma Ofisa Sili o Matagaluega e taitasi. Ia atagia oe Keriso, ia atagia oe le Atua, le atunuu na faavae ia te oe Tama. Aua o oe lava o le Atua o le puna o mea lelei uma Tama. Matou tatalo faamanuia lou atunuu, faamanuia paaga o lenei polokalame, faamanuia le alaleo o le Alii e, natia lo matou faatauvaa le Alii, a ia aliali le amiotonu o oe lo matou Tamai. Ia foi atu le viiga ma ia tumau atu le faaneeneega ia te oe, nei ma aso uma lo matou ola, se o le faavavau faavavau lava. Amene. Amene. Ia, Samoa le atunuu pele i lenei taeao, aemaise foi lau faafofoga. Ia o le faaiuga lena o le tatou polokalame i lenei taeao pei ona e faafofoga mai ai, toe faamalosi ia te oe, e i ai le mana i lau tatalo. O mana i lau tatalo, e gaioi ai mea uma o lo o faapena ona siomia ai tatou. Faamanuia le Atua ia te oe i lenei vaiaso. Ia, tuli auloaina pea tatou i le agalelei ma le alofa o le Atua. Seia oo i le taimi e afio mai ai Iesu o tatou faatalitali atu pea ia te ia. Ia, manuia lo tatou atunuu i lenei taeao. Soifua ma ia manuia ona o Iesu. Gospel reggae. You know what it is. Come on, nine. Let's go. Ua lata mai lava le atalii o le tagata, sauni matapenapena lou olaga. Faatasi atu i le Alii o lou malosiaga. Come on, come on. Sing with me. Ua lata mai lava le atalii o le tagata, sauni matapenapena lou. Iesu.